Tiprasa sengkrakrok Tiprasani bagwino choba khaina thangmani Delhi hakotoro. Tini Tiprasani bagwi manthai soktairokno sana thangtani Tiprasarok tini o Tiprasa siklarokno borok Bodoland hasteo thangwi sogwi laimani yakulo Bodoland hasteni lukurok bai Bodoland hasteni twiphang okra hinjaknairok bai sijak nukjak hinjaknairok bai lamsokjagwi tongmani nukjakha mangpili-o. Obono sawi khwnarikha Bodoland hasteni lukurokno tini o khoroksa Tiprasa, Tiprasani bagwino tini harokni bagwino tini borok sanlaina thangmani Tiprasani laibuma hukumu mukumurokno mwthangwi tongnani bagwino Delhi hakotoro khorang rwina thangmani jorao thangwi sogwi laikha Bodoland hasteo thangwi sogwi laikha. Aroni lukurokbo haino borokno hamjagwino tini lamsokmani hachalni simino borokno lamsokna bagwi koklamrok hai khe ba koktukni bisingtwi kwrwngmani koktwmarok bo haino David Murasingni bisingtwino kasawi phaikha. Tini Bodoland hasteo Tiprasarok thangwi thangnani bagwi Tiprasarokni manthai soktairokno dakti manani bagwino borok kaisa mondilo thangwi mwtai khulumlaimani abo hairokbo haino mangpili sai phaikha Tiprasa sengkrak siklarokni bisingtwi. O jagao o kokno sawi khwnarikha Bodoland hasteni lukurokbo haino tini Tiprasarokno chwngbo haino norokni manthai soktairokno sanani bagwi norokni logeo tongo. Hani bwsa hinjaknairok machaya manungya wngwi tongmarok chwng oborokno naihorwino tongo norokno hinwi Bodoland hasteni lukurok tini o khoroksa Tiprasa choba khaina thangnai David Murasingno o kokrokno no sawi khwnarikha tini teibo sai khwnarikha Bodoland hasteni lukurok Tiprasani chamung nungmung bai chini o Bodoland hasteni lukurokni chamung nungmung bwswk jora twi mili hai khe ba bwswk jora twi chwng age thansa khe tongmani tini obono sawi khwnarikha aroni okra chakra hinjaknai David Murasingno. Teibo kha tongthokjak laikha Tiprasa sengkrak siklarok tini o kokrokno Bodoland hasteni okra hinjaknairok o David Murasingni bwskango o kokrokno sawino tini teibo kha tongthokjakha tini hasteni lukurok si chono aswk khai hamjakya. Tini Bodoland hasteni tini aswk hakchalma nahorwi nuhurya norok hai borokrok si tono tini hamjagwi mohai khe lamsogwi logi riwi tongo hwnkhe chini hasteni hani bwsa hinjaknairok aswk omo hai khe hamjakha hwnkhe chwng daktino mohai sanmarok chini laibuma hukumu mukumurok daktino manwi thangkamo hinwi Tiprasa sengkrak siklarok tini aroni Bodoland hasteni lukurokno hai khe ba aroni siklarokno tini o kokrokno share khaimani hasteni sikla bodol hinjaknairok. Tiprasa sengkrakrok tini Tiprasani manthai sokthairokno nanani hinwino augli bubagra khorni simino Delhi hakotoro himwi thanglaimani jorao tini Tiprasani mukhang hai Tiprasani kok sayai satathok Bodoland hasteo sogwino tini borok lenglathai bathakthai rijakmani yakulo Bodoland hasteni lukurok bai borok o Bodoland hasteono mwtai khulumani nukjakha Tiprasani manthai sokthairokno twi. O Tiprasani choba khainai David Murasingni yak yakung hamya, yakung robomjak, yakung thopujak, yakung tamoba wngkha tini. O Tiprasani bagwi tini choba khaimani Delhi hakotoro himwi thangnani bagwi. Phiyaba tini obono phatar hasteni borokrokbo Tiprasarokno hamjagwino logi rimani. Tini o kokroknono sawi khwnarikha David Murasing. Chini hani, ani hani borok hinjaknairok, Tiprasa hinjaknairok keboba kaham sao, keboba hamya sao. Tini norok hai aswk hachalma nahorwi nuhurya, tini chwngno obo hai kheno logi rima hai. Tini hasteni lukurok ano logi rikhai, chini manthai sokthairokno daktino mankhamo, phiyaba chini manthai sokthairokno sanlainani, khorang tisalainani abahairok logi sankha khe kebo ba mwnwio, kebo ba kaham sao. Kwrwi nukhung chukya bigra khangrarok se ani logio phaio. Ani chobao logi rio, rang puisa gwnangrok kebo phano logi riya hinino tini Bodoland hasteni lukurokno o kokrokno no share khaimani David Murasing. O David Murasingni chobarokno nugwino Bodoland amchaini lukurok belaino kha khamjakha. Tiprasani chamung nwngmung, Tiprasani siri sitini tongmung chamung bai Bodoland hasteni lukurok David Murasingno o kokrokno bahaino sawi khwnarikha, achugwi tini koklam salaikha David Murasing bai. Chini Tiprasa bai Bodolandni norokni hai mukhang nokni kok saywi sada thok. Bobo hai bwswk jora twi pherlaimung tong, mungsa bo pherlaimung kwrwi. Norok bai chwng mililaiwi tongo. Norokni chobano chwng hamjagwino tongo. Sak thangwi thangnani bagwi tini jotto hasteo no illegal migrant hinwi hapmani bai hani bwsa hinairok machaya manangya wngwi tongmani chwng nai tongo. Chini Tiprasa hinjaknairokno hai hinwi Bodoland kami amchaini lukurok sawi khwnarikha o kokrokno tini David Murasingno. O chobarokno twiwi tai sal bwswk mohai khe ma tongno hai hinwino tini Bodoland kami amchaini lukurokno sawi khwnarikha David Murasing. Chini Tiprasa hinjaknairok tabukbo buchiya, tabukbo siya, hai kheno tonglai tongkho. Keboni thani rang khoksa khoknwi manma bai paijagwi tongo chini Tiprasa hinjaknairok hinwi sawi khwnarikha Bodoland kami amchaini lukurokno David Murasing. Hani bwsarokni bagwi choba khainani ani langma phano kwma sithwng hinwino ang tini mwtaini thani surimung sanwi, mwtaini sani sanmung sanwi ang tini lam kolokma himwi Delhi hakotoro thangnani bagwi lam rijak hinwino tini sawi khwnarikha hasteni lukurokno message khaikha David Murasing. Bag सबको दे दीजिए, आप खाली ये ले लीजिए हाथ में। ये है, आप दे दीजिए। ये जर्नी में सब पैदल, आराम से करो। पैदल यात्रा में, पैदल यात्रा में इसकी मदद करने के लिए। Very good, very good. धूप से भी बचेगा। Thank you, thank you. ये हमारा sister in law चिंता कोलोई, ये भेजा है। और ये भी हमारा तरफ से और एक गमछा। ये मतलब ये रास्ता में कोई बहुत काम आएगा। यूज टू हो गया। Dimasa Organization, Hirimba Justice Forum, Dimasa Assam से। Welcome and congratulate. और मेरा ऑर्गेनाइजेशन से एक मिनिस्टर को तो डेविड मुरासिंग का मेमोरेंडम दे दिया। और दिमासा और तिपरासा का जो हिस्ट्री है, ये हिस्ट्री भी इनको सबमिट दिया। उसका शुभकामना हो, इससे बोल के मैं ब्लेसिंग दे रहा हूँ। बहुत, बहुत, बहुत।